Croeso I chi yma unwaith eto, mae'n dda cael eich cwmni chi heddiw. Dych chi rioed wedi cael neges annisgwyl tybed? Mi ges I brofiad reit rhyfedd dydd dwytha. Mi dderbyniais I e-bost gan yr athro John Lennox o Rhydychen. Rwan dwi'n gallu galw John yn gyfaill, da ni wedi cyfarfod sawl tro, wedi cydweithio ar ymgyrch yn Nwyrain Ewrop, a'r ddau ohono ni'n cyfarch yn gilydd ar lefel enw cyntaf. Ac eto, dydw I ddim fel arfer yn disgwyl cael neges ganddo fo. Mae'n athro emeritus mewn mathemateg yn Rhydychen, yn ddarlithydd prysur, yn awdur llyfrau, yn teithio'r byd cyn y cyfnod clo hwn I siarad am y ffydd Gristnogol. A felly o'n I yn synnu gweld I fod ydi anfon ata I, a dyma agor yr e-bost yn reit chwilfrydig. Pan agores i'r neges, weles I fod yn cychwyn efo geiriau, Dear David. Rwan mae gen I amryw o gyfeillion ar draws y ffin sy'n cael trafferth efo'n enwi, ond tydi John ddim yn un ohonyn nhw. Mae yn wyddel o Ogledd Iwerddon, a wedi bod am amser yn athro mathemateg ym Mhrifysgol Caerdydd. Felly o'n i'n ame bod na ryw gamgymeriad, a mi ddarllenis I mlaen. Sally and I would like to thank you for a magnificent Sunday lunch. Those trout were superb and made a really special treat. We appreciate your kindness and your fishing skill. John. Rwan, do John a'i wraig ddim di bod yn tŷ ni I gael cinio dy Sul. Nid brithyll oedd ar y bwrdd yn cartre. A tydw I ddim yn bysgotwr. Nid I fi oedd y neges hon fod. Mae John wedi pwyso'r botwm anghywir ar ei gyfrifiadur a'r neges wedi dod i'r person anghywir. Wrth gwrs, mi nes I gysylltu nôl a fe sylweddolodd I gamgymeriad a mi gafodd gyfle I anfon at yr un oedd fod derbyn y diolch am y cinio blasus. Wrth gwrs, un peth di derbyn neges fel hon. Beth gwahanol ydy anwybyddu neges sydd fod ar yn cyferni. A chyda cymaint o e-byst yn cyrraedd yng nghyfrifiadur, mae modd I ambell un fynd ar goll. Yn wir, mae'n ambell un wedi mynd ar goll, ambell un pwysig wedi dod a finne heb roi sylw iddo fo am amser yng nghanol yr holl bethau eraill. Ar gyfer pwy tybed mae neges y Beibl? Rhaid I mi gyfaddau, mi o'n I am flynyddoedd yn ryw feddwl mae neges I rywun arall oedd y stori hon am Iesu Grist. Oedd na bethau diddorol yn y Beibl, ryw storiau difyr am Daniel yn ffair llewod, Dafydd a Goliath, Iesu yn porthu'r 5,000 efo dim ond 5 torth a 2 bysgodyn ac yn y blaen. A mi oedd na egwyddorion digon cywir yna, am beidio lladd pobl, am beidio dwyn ac yn y blaen. Oedd ambell I gyngor digon doeth ynglyn â sut I fyw. Ond oedd dim byd yn gwneud y neges hon yn un bersonol, yn un I fi. Ond yna, pan o'n I yn 19 oed, mi ddigwyddodd rhywbeth. Bydd oedd yr argyhoeddiad fod yr hyn oedd yma rhwng y cloria di yn rhywbeth mwy na jyst rhyw neges gyffredinol. Rhywbeth oedd yn rhaid I mi sylwi arno. Nid jyst mod I wedi dod yn argoeddedig fod yr hyn oedd yn y Beibl yn wir, ond I fod yn rhywbeth I mi. Yn sydyn, fi oedd y mab afradlon oedd angen dychwelyd at fy nhad. Fi oedd y ddafad oedd wedi crwydro a mynd ar goll ac angen bigel I ddod I'm hachub I. Gallwn uniaethu yn wir efo profiad Lydia ar lan yr afon yn Philippi. Fan oedd wedi mynd un dydd I fyfyrio ac efallai I addoli a dyma'n gwrando rhyw bregethwr a be dyn ni'n ddarllen yn llyfr yr actau a gorodd yr arglwydd ei chalon hi I ddal ar y pethau roedd Paul yn ei ddeud. Oedd yr ysbryd glân yn gweithio yn y fath ffordd fel bod ni'n sylweddoli fod Duw yn siarad efo hi trwy Paul. Yn yr un ffordd mi fedrwn ni ddeud
mewn syndod efo John Elias. A am fy meiau I dioddefodd Iesu mawr pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef I lawr. Ac ers hynny, dro ar ôl tro, mae llais Duw wedi dod I mi trwy I air. Weithiau'n cyrraeddu, yn dangos I mi fel y dwi wedi bod yn gwneud sioe fawr o'r brycheun yn llygad fy mrawd, heb feddwl am y trawst yn fy llygad I fy hun. Weithiau yn cysuro yn wahoddiad pan dwi yn flyndero a llwythog I ddod I dderbyn gras a chymorth. Ac weithiau jyst yn peri mi ryfeddu mewn syndod a mawl ar fy niw sanctaidd ag ogoneddus. Mewn cymaint o wahanol ffyrdd, mae'r gair wedi dod yn air I mi. Da ni'n byw mewn oes brysur, ac wrth I amodau ynysu yn gwlad ddechrau llacio, mae'n beryg I ni fynd yn ôl I ganol prysurdeb bywyd lle bydd lleisiau o bob math yn galw arno ni. Ond bwysig Y bod ni'n ystyried pa negeseuau sydd angen I ni wrando arnyn nhw, a pha rai yw hanwybyddu. Mi fydd ambell un yn cyfateb I neges yr athro John Lennox I mi. Dim wir mor berthnasol, nid neges I fi gymryd sylw ohoni. Ond bydd na eraill sydd angen I ni gymryd sylw ohonyn nhw. Tybed, ydyn ni wedi ffeindio bod y misoedd dwytha wedi rhoi cyfle I ni oedi a gweld ydy Duw wedi bod yn siarad efo ni. Ydy Duw yn ceisio siarad efo chi ac efo fi. Mae'n hawdd iawn canu mi glywed dyna'r lais yn galw arna fi. Peth arall ydy gwrando a chael yr ysbryd glân yn sibrwd yn calonau falle'n dawel a thyner. Neu falle yn dod fel y doth o ata I un tro yma ym Mangor dros 20 mlynedd yn ôl yn taranu a'i lais yn agor yng nghlustiau a drysef yng nghalon I dderbyn neges newidiodd fy mywyd I am byth. Ydych chi'n I weddio? Arglwydd yn Duw. Da ni'n cofio fel ac mae'r Beibl yn sôn amdana ti fel Duw sydd yn siarad. Ac arglwydd da ni'n diolch I ti dy fod ti wedi siarad mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Ond yn arbennig fel wyt ti wedi siarad yn dy fab Iesu Grist. Os gweli di fod yn dda, neu di'n helpu ni fod a'n Cristion agored I wrando am dy lais di wrth I ni fyw yn bywydau, a gad I hynny o ddewn tad yn harwain ni i'n cadw ni rhag y drwg, ac i'n harwain ni I dderbyn y gras sydd gyda ti ar yn cyfer ni. Amen. Wel, pob bendith heddiw.